Подготовка идет активно. Мы выбрали песню в этом году такую социальную. Я, как всегда, хочу открывать какие-то новые горизонты тем, поэтому мы выбрали сегодня песню про родителей, обращение детей к родителям. Ну, не буду больше рассказывать ничего, все услышим на концерте. Meni finalğa Emine Mustafayeva azırlay. Bizim repetitsiyalarımız pek sıq keçe ve men eminim, menim çıqışım pek dülber olacaq. Men Canlı seste yırlaycam ve ğalebe men qazanacam. Canlı seste o yılı iştirak ettim ve bu yılı yutmağa tırışarım. Menim talebem Mavile Edemova olacaq. Biz onen beraber bir yırnı azırladıq, qırımtatar halq yırlarından Severim yar-yar. Bu yır canlı seste birinciden yañğıracaq, qısmet olsa. Menim öyle ilk seferi işke davet ettiler. Başqa proyektlernen çalıştım, amma bizim qırımtatar medeniyette endi ilk sefer öyle kirdim. Nasıl balalarnen çalışmağa kerçekten de pek eyecanlandım, çünki proyektni daa yahşı bilmegen edim. Endi Maşa çoq laf etip ve çalışqan vaqtından soñ endi añladım, nasıl kerek çalışmağa ve nasıl tarafqa ketmege kerek. На протяжении всего года собирал, ну что ли, самых лучших, самых талантливых детей со всего Крыма. И сейчас наша задача эти таланты хорошо представить. Мы будем репетировать дальше, больше, мы будем репетировать каждый день, только для того, чтобы в каждом ребенке найти ту струночку, которой он зацепит этого зрителя в зале. Чтобы каждый номер ребенка остался, ну не побоюсь этого слова, просто в истории.